Déjà, bon, ça compte toujours. Chef, déjà. C'est bon, c'est bon. Secrétaire fédéral, baada ya déclaration, kaonesa ze titre ngonizo, tafadhali, shiye mleka wa undo. Jinsi. Ewa, jinsi watukufu wahe ze média, salam alaikum. Yapvo, mwandani, ngamdjo shukuriya Mwenyezi Mungu yarihana mwono na hata leo, shitamke harumwa mkata shawiri wahe Cour suprême, harumwa ze uchaguzi zahe madéputé zapvira. Yapvo handani, ntsokaya hele dzina la CRC, uliho shinu shama sha kidemokrasi, ngari djitriyao harumwa ye amri yahe Cour suprême, wakaisho de sharia, odo ngwatrendeza, kama udjua tsena, mtsena mdjirore, odo ratrendeza, wakaodo dhwamana wahe sharia. Ya pvili, ri meshele marahaba hakuu ha dzina. Madzina mararu nilo nayo, handani ndo kaya mimi, ngami mongoni mwa wandru walona commission ya organisation ya élections zinu, ma ezi siku zo ziraru, zirudi ngami na dhwamana wa heze élections za hunu Ngazidja, arudi mi nde dhwamana wa he siasa ya Ngazidja, arudi parti CRC. Apvo nge apvo heze madzina yo mararu. Ngarishukuriyao le djera la Itsandraya Sud. Apvo wahima, waishiliya harumwa amani na usalama na utulivu, baishe ze roho, zitambiha she zi ankili zahawo ziwambiya ukaya, ni lazimu wadunge sharia. Ya pvili, rishukuriye tsena ye candidat, he namna yarenga le suala linu, haka halirenge kidhwamana, halirenge kiwazi, halirenge kistaarabu, ukaya haunu kazi mwana kazi. Yapvo eka riredjeyi, ridjo angaliya ze ndrongoo zambishihao harumwa wandru wendji. Pvanu, izo lazima wandru wasome harumwa ze ndrongoo zinu ndo uka e parti ya ho pouvoir, e sharia shikata ndrongoo pvoko ngazendo kinyume ne zianzima zahawo. Zianzima zahawo shikandza ni huko ze voti. She sharia wadjamba kaye ngaridjezao ze voti. Yapvo nge apvo, karitsina mba mkataba yahatru, ndasina e sharia, sha ndesao e daula, ikatsi ndo kaya, rikere amazi amri zahawo. Izo ndo pvanu lazima wandru waelewe, ngapvo maopposants wahundra, e Cour suprême wa déclaré, ani nde sharia wa déclaré ka wahundra, wahundra. Sisi ri déclaré wa karidja hundra, sisi Moroni Sud. Renda harumwa uchaguzi. Donc, uwo msomo muhuu. Wandru lazima waelewe, warentsi na fikira watiti, na fikira wa mnyama ngo ya ukaya, ari ezi ya mpaka usungu washo. Nti mwandani, e CRC walatsa uvoti. Basi Komori riziyeshi sontsi pia. Nti mwandani ye régime Azali latsa uvoti. Alatsa ye voti za magouverneur pvanu wakati wa Elbaki. Akana gouverneur kadja hundra, sho ni sharia ni shato. Mwono hadja hakaya harumwa ze élections zahe waye, apvehwa tour kadonda, sho nde sharia. Mungu abone wewe tsi hadani, tsi komishangaze ke sharia, wakaya, tsi namna zindrongoo zapvira, zipviri haki, ya discuter. Yara harunga ritsahao kwezi wananyasi, wa hedi bavu. Itsandraya Sud. He namna wahimiliya. E candidat wahatru Idarusi, ne suppléant wahe Faiswali. Wahima wavoti. Ha jitihadi, na nvuu, na mali, na fikira, ngaritsahao zirudi zendjeze, hauka pvanu inu bwana randzi ronise opposant wahatru kaya, kapvatsi namna ya djudjwa urishinda harumwa le bavu linu. E CRC wesa walirenge, wa Itsandraya waroni, wa Itsandraya Sud wesa waronisa ukaya linu lahawo, walirenge, walimilikisha, apvo nge apvo narendao hata humu sizoni halo, rihundre ze voti zinu, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Monsieur le secrétaire fédéral, quel est votre sentiment après la déclaration du candidat ? Bon, le sentiment n'est pas divergent. Nous nous soumettons à la décision de la Cour suprême en tant que la loi suprême. C'est pas une première fois que la CRC soit sous les déclarations juridiques à l'encontre de nos aspirations. C'est pas une première. Et c'est la raison pour laquelle nous sommes très patients, nous sommes très conscients, nous sommes très confiants de notre organe suprême juridique. Cependant, nous remercions d'abord les électeurs de Itsandraya Sud de leur patience, de leur compréhension et surtout, et surtout de leur collaboration par rapport à la décision de la Cour suprême. Troisième chose, nous rappelons ces mêmes lecteurs. Nous rappelons ces mêmes lecteurs que le combat n'est pas encore fini. Nous devrons démontrer notre force parce que les élections qui se sont déroulées dernièrement ont montré que les électeurs d'Itsandra maintenant sont les dépositaires de cette région. Ça devient une région fief de la CRC et ça doit être confirmé dans les prochaines aussi élections. Pour cela, je remercie aussi le candidat de sa sérénité, de sa sagesse et surtout de son sens de responsabilité par rapport à cette décision. Donc, en ma qualité de secrétaire fédéral de Ngazidja, en ma qualité de membre de l'organisation électorale nationale et en qualité de directeur des campagnes de Ngazidja, je félicite les membres d'Itsandra Sud, je félicite les candidats et je leur appelle à revenir dans les urnes et préparer les campagnes comme on les a préparées, en bonne et due forme, en toute calme et en toute démocratie. Et nous vaincrons, Inch'Allah. Wassalamu alaikum. Merci beaucoup.